welcome to the beautiful city of Riga and welcome to Bekarnaki Trust, the amazing circuit that makes up round 4 of the Drift Masters Championship. Riga, baby! These guys are going to be pushed to the limit. $40,000 horsepower sitting on the straight. Kilistage tõmbavööd, nautige sõitu. See oli seis Karel praegu. See nädalavahetus pöörduma tema poole kui masterit. Midagi tõenäoliselt siis maksta. Tere hommikust, kallid Vampiro jälgijad! Oleme tulnud siia Pikerneku racetrackile. Eile õhtul saabusime hilja, et osaleda esimest korda Drift Mastersi etapil 2024 Riia etapp. Ja tegelikult on pikk teekond Kareli selja taga kõnnitud, sama pikk kui see racetrack võib-olla. Et minul läheb 11. siis drifti hooaeg nii-öelda või 11. aasta. Ja Drift Masters on tegelikult kasvanud minuga koos paralleelselt, sellepärast et 10-11 aastat tagasi Drift Mastersit ei olnud. Täna ta tähistab 10. nii-öelda oma juubelit ja meil on õnnestunud osaleda siin wildcardina. Mis asi on wildcard? Iga riigi nii-öelda korraldaja saab valida endale siis 5 meest, kes sõidavad nende suurte poistega ühes nii-öelda võistluses, et segada siis kaarte ehk wildcard. Ja lähmegi siis täna natuke ajast tagasi, vaatame, kuidas me üldse siia jõudsime. Karel alustas driftimist Audiga. Tegelikult see oli sõpradega siuke koos veedetud aeg. Teeme nalja pulli, kiusame BMW mehi täiesti vale autoga. Ja nii see kestis 6 aastat. Mõned karikad tulid, oli ka kvalifikatsioonivõite, aga kunagi ei olnud top 3, mis oli minu unistus Audiga. See on jäänud tegemata, kes teab, võib-olla me jõuame kunagi selleni tagasi. Aga siis sai ostetud umbes 5 aastat tagasi, ma arvan, esimene Nissan. Tulin tagasi street klassi, alustasin nullist põhimõtteliselt. Oli väga edukas, ehitasime semipro auto, Eesti meistritiitel semipros. Üks oli teine koht ja siis üle-eelmine aasta esimene koht. Siis liikusime pro-klassi ja võtsime 2023 Eesti meistritiitli nii-öelda pro oma ja täna hoides siis teist kohta Eesti meistrivõistluse arvutusel 2024. Karel sundis ennast siia Drift Mastersile, et need läbirääkimised on tegelikult pikalt kestnud. Ma olen Elinet selle jutuga kogu aeg nii-öelda kiusanud, et ma tahan ja ma arvan, et see aasta oli ka õige hetk. Ja Drift Masters tähistab 10. hooaega, selles mõttes, et on väga äge. Päris pikalt juba. Jah, me peame nüüd tagasi kõndima terve selle tee. Jah, okei. This track has only 1 inner zone, 5 outer zones and 1 deceleration zone. Off the line full all the way up to 4th gear at over 75 miles an hour. Siit koonuse juurest umbes on start. Siia tuleb stardikaar. Räägime rajast ka. Tutvustame teile Riia, ütleme niimoodi, et suhteliselt keerukat rada. Siit suunaga sinnapoole hakkad sa käika laduma. 1., 2., 3., 4. ja jõuad umbes kiiruseni 140 kilomeetrit tunnis ja lähme vaatame, mis seal väikse kurvi taga sind siis ootab seal. Ja kui sa jõuad siia kurvi 140 kilomeetrit tunnis, siis on sind 3 koonust.
late initiation nii-öelda on seal viimase juures, tegelikult on hea juba alustada siin, osad mehed alustavad veel varem ja siis ongi siuke sujuv kurv justkui autost vaadates, aga tegelikult ta läheb mäest alla, ta on väikse bängiga ja lõpp läheb teravaks niimoodi, et sa pead nurka suurendama ja ütleme niimoodi, et eksimisruumi ei ole siia kurvi palju jäetud, sellepärast need seinad on sama lähedal seal all kurvis kui siin. Ja kes teab, eelmine Riia võistlus oli mul ka siin väike accident high speediga, nii et see ei ole meeldiv. Fired onto the outside of this very slight corner. Get it right, you got your two wheels inside that outer zone. Get it wrong, well, you could be in the grass and in the wall. Nüüd ma olen ühes sabakastis ja kui teile see telepilt tegelikult seda edasi ei anna, siis vaadake, millised äärekivid siin on. Et noh, kui mu jalg on siin sees, siis see on siuke pahkluuni siia. Kallak plus auk, siin on sodi, see sodi kaob ära ja need äärekivid lõhuvad rehve ja velgi. Kui sa sõidad liiga madala rõhuga, siis siia toetades rehv tekitab erilise pidamise ja gripi ja ta tuleb selle piidi pealt maha. On ka velgi, mis on nagu paremad, mis on selle jaoks disainitud ja kõik oleneb muidugi väga suuresti rehvi rõhust ja nurk, millega sa siia tuled ja nii edasi. Siia konkreetsesse kurvi ma olen kindlasti lõhtunud paar velge ja paar T-beadi ka teinud ja neid äärekivisid kokku tegelikult on selle raja peal, ütleme niimoodi, et 3 ja ühte võime lugeda 3 nagu pool. Siit minnes sealt, siis on Martini kolmnurk ja enne Martini kolmnurka on tegelikult tribüüni äär ka veel, aga seda me saame teada, kas sinna on vaja lähedale ronida, kui me käime koosolekul ära. Full throttle through outer zone 2, same full throttle inner zone 3 and outer zone 4. Ja kui sa oled jõudnud kõik need kurvid sealt läbida edukalt, siis sa oled jõudnud siia suure rahvamassi ette, kus on 2 poole nüüd pandud massivid tribüünid. Siia kindlasti tuleb, ma ei tea, mitu tuhat inimest. Selle aja, kui sa sealt tulid kõik, oled siiamaani olnud tegelikult autoga põhjagaasi peal ja siis nende 2 oransi koonuse juures tuleb esimene nii-öelda poolaegustuskoht, kus sa saad natuke gaasi järgi lasta ja autot korrigeerida sinna kolmnurga poole. Martini kolmnurka tulek on tegelikult keeruline ja see ilusti ära ajastada, sellepärast siin on suur äärekivi, mis on nagu ohtlik ratastele ja autoveermikule ja kõigele. Ja kui sa siit läbi saad, siis jällegi kaamerapilti ei anna edasi, aga siin on tegelikult väike loh ja siis ta läheb ülesse, mis tekitab autost siukse kerge tunde. Vedrustus läheb pinge alt maha ja auto tahab hästi liuelda. Mis on väga oluline ja täpne saada sinna seina äärde nii-öelda õige ajastusega, õige nurgaga. Et kui sa sellega hiljaks jääd, lähed sa seina ilmselt ja kui sa seda liiga vara teed, siis sa ei jõua seinani. Et ülioluline on selles kohas siis ajastus ja täpsus, et seina äärde saada. Ja kui sa oled jõudnud selle kaare kõik ilusti nüüd ära kratsida, nii nagu need jäljed siin seina peal on, nagu näha, see on mingi eelmise aastate plokk, see on värske, see saab samasuguseks ja see kast on ikkagi selles mõttes meie nii-öelda, ma ei tea, kas see on meie Pro-kastiga sama või? Mulle tundub mitte, sellepärast ma näen, et vana joon on siin, et Driftmastersil on see kast veel sügavam ja lähedal ja seina äär on pikk, see on nagu lõpmatu ja tuleb olla agressiivne ja kiire ja kui te praegu vaatate siia maha, siis te näete seda valget joont ja siin ei ole mitte ühtegi kummi maas. Ütleme niimoodi, et kui trennid on läbi ja siit on need 50 autot, igaüks 10 korda üle käinud, tekib siia väga kummine nii-öelda asfalt, mis muutub iga ringiga gripimaks. Ja sellega tuleb harjuda. Ja kui peaks juhtuma, et siin täna või homme või selle nädalavahetusel saab vihma, siis see kumm muutub erakordselt libedaks. Ja selline ongi rada siis. Ja ütleme niimoodi, et ta on ikkagi tituleeritud keeruliseks, raskeks rajaks. Meie võime ju eestlastena öelda, et meil on ikkagi võib-olla koduraja eelis, see on nii lähedal ja meil on ikkagi palju võistlusi siin. Väga paljud võistlejad on siin esimest korda ja kindlasti saab neil raske olema. Ja egagi Karelil midagi lihtsamat ei saa olla, sellepärast, et siin on ikkagi maailma tipptasemed sõitjad koos ja ütleme niimoodi, et esimene eesmärk on kvalifikatsioonist nii palju punkte saada, et pääseda põhivooru. Et kui me selle oleme saavutanud, siis me võime öelda juba, et ma olen Driftmastersi käimisega rahul. The good stuff? Yes. Don't crash. Can I try? Somewhere else, not here.
This guy knows the joke. Kuule, aga siukse suure agregaadi, kuidas sa vlogid siis? Sul käsi... Mul on nagu muskid. Vaata võõrad käed, vaata tal neid venesooni seal käe peal. Ta teeb hästi lühikesed klipid. Tšau, me siin Mastersil. Tšau. Vaata, filmigi Kerti millegi vastu, siis me saame näidata, sa saad jutu taustalt panna, milline sa oled. Androidi, selle telefoni klippida. Paneb. Androidiga ei saa filmida, sa teed pilti ju. Mis videot tegid? Piiro on ära tõuksi. Meil on üks ainult. Meil ei ole nii kõva tiim nagu on Piiro ja tiim. Titanic, ärge sega. Titanic. See on nii väike, ma ei saa. Muidu. For those who are new here, there's a lot of dedication you need to have on the initiation because it's on the press, you cannot see properly the first corner. Tehtud. Muidugi, Levo, eeskujulikud autod. Ongi nii või? Jah. Give me that, give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that, no cap, no snap back. It's a new era, on that feels like a Libra. Never been a diva, never wanna look back. Give up, focus on the future, focus on the Täitsa libe on praegu. Laske rõhku maha siis, jah? jump on the decks, that might will get eat up. Strong flows and make your mind weak up. Mash up the set, then go put my feet up. Calm legs like the spiders, deep up. Jump on the decks, that might will get eat up. Strong flows and make your mind weak up. Mash up the set, then go put my danger when I step in the room. Danger when I step in the room. There is danger when I step in the room. Grab in the darkness, grab in the shadows, carving direction with lyrical arrows. Cracks are fresh and the style is mad. London town where the gangs are paro. Pill istub täiesti lõpus praegu, jah? Täiesti nagu. Aga super ilus on kuulata, et käib vahetalt. Ja seina äärde minek oli väga tubli juba. Simulation, but nothing matters. All these MCs try like crackers. Piss on flips like old school slammers. They want to hang with the eyes on daggers. Life is mad and we move with the tide. Fire and flames surrounded by dragons. Danger. Anders Tiiri läks ja otse rehvi seina. Minu arust kadus roolivõim ära. 3. ring ja juba mäsak. Ja ma ütlen, Burnout Boxis tegi ühe siukse nõksu. Vaatasin, ma sain jälitada, lähen kohe järgi. Kiirelt peale raisk, et saab palju sõita. Ja siis üleval oli nagu okei. Ja siin alla üritasin keerata. No ei jõua. Ei ole Audi 80 nagu Mannergul, et saab sõita raisk. Ei siinpool. Ja pidurid, et jõuale pikalt. Ei, hoogu maa. Martinil sama pumpa. Ja meil on üks varu. Minna maha. Kui ei oska oodata, see on päris pahane. Ei no ei olnudki, noh. Ülevalt tuli esimene kurv oli jumala okei, poole vahetus okei. Ja alla hakkasin korrigeerima. No nii tiiro. See GoPro oli üks seal. See sai otse 10, autos on. Tõstub, jah? Ainult tõstub. Panderas toiks pikem mingi juhe, millest saab ühe plussi teha, aku peale tõmmata. Tere Kert, mis teed? Tere Karl, vaatan, kuidas sa asju teed. Kuidas läheb? See soe on natuke muud midagi. Nüüd sai see hea istumine, sai läbi vaata. Niigi huvitav vigur on. Vool on kuhugi ära kadunud. Oli ja siis kadus nii järsku ära. Nagu juhe oleks katki kuskilt. Põps oli pehme tegelikult. Ei no nõme on ikka, kui sa näed, et see sein tuleb, et noh, mõtled oma peas, et isegi mitte kui hull see pauk oli, aga ma mõtlesin, et kui hull on damage vaata, et kas auto jääb ühte tükki, et saab ikka edasi sõita. Või peab juba nii algses faasis hakkama varuautot nillima. Ei tahaks vaata. Enda auto on ikkagi käpas. No. Tegelikult 3 esimesed sõit olid jumala okeid ka juba vaata, et rada on selge, lihtsalt ongi nüüd selle rehviga vaja fine tunida ja rehvi vahe, ma ütlen, et ei ole ka nii suur. Näed varuauto, võtsin minu auto kellest pistiku, proovisime aku peale, hakkas tööle. Aga mis siis on huvitav? Pistiku jama on või mingi või kuskil juhtme sees on jama. Kui ei saa muud, siis teeme sellest või juhtmed. Ja, aga sul on ka need võimujuhtmed. Need on kuradi head juhtmed. Jaa, need on muidugi head. Kõlarikaablid, kõlarite head. Võimud tahavad tegelikult palju voolu. No loodame. Tümpsu juhe. Me saame miinuse kohe panna sealt ära ja plussi peame pikendama nagu akuni lihtsalt. Väga põnev. Midagi ikka vähemalt sobib. Paar juppi. No ikka, jah. Selles mõttes, õhupiltri võtsid ka ära minu autot. Tema filtrist ei ole enam palju alles. Siit käis hurrakain, torm käis üles. Ja, et turbosse midagi ei lenda.
väike probleem on, tahaks oma seljakott ära võtta, aga veel see on betooni all kinni. Difficulties. Sometimes happens, you know. Mul on kiirust juurde vaja, on võimalik sõita, aga ta oli kiirem praegu. Ma ei tea, kes ei näinud, siis mul oli pissipüksis, sest tegelikult oli sein oli niimoodi, peegel sai pihta, ma arvan. Aga see sama rehvi sein. Aga nüüd on vist trenn läbi, ma kardan, sest 50 pidi lõppema. Sa listisid nii palju siin praegu, ma saan aru, et sa tahtsid seda kasti püüda, aga sa listisid nii palju selle pärast läks understeeri. Ja see ongi see, miks ei saa siin nagu väikse nurgaga tulla, et sa pead ikkagi ühtlase nurgaga seda proovima läbida. Vaata seda külge. Tanel arvas, et peegel sai pihta, aga ta ei terve külg pihta. Esimene emotsioon. Driftmasters is very expensive. Vaadake seda autot, see on esimene trenn on tehtud. Külg on läinud, esistanget ei ole, tiiba ei ole, ma ei tea, mida veel ei ole. Mis sa räägid, stange on olemas, aga Varustange. pusle on lihtsalt. Stange on jah, pusle ja... Suurte meeste pusle, see tuleb ise kokku panna. Manuaali ei ole, noh. Äkki varustange, äkki läheb vaja veel. See käib siia. Põhimõtteliselt saab kokku. Challenge, nüüd on uus challenge, et mitu nipukat läheb vaja, et selle ette saab. Ma olen täna ühe pakki ära raiskanud juba. Terve pakki tõmbad sõinud. Me panin paika, laivis panin paika ju, esimene, teine, kolmas eestlased. Kui see võistlus läbi on, nagu võige võistlus peale. Jah, aga see on kõigil tegelikult. Kõigil on pressure tegelikult kallis, on ju. Ma arvan, et tulevad, kuna see trenni aeg on nii palju, see miinimum jääb mingi 82-3. Ja vaatame, eelmine aasta oli 79,5. Ma arvan, 82-3 on see aasta. Iga aasta tõuseb. Kuulete, jah? Crazy! Sellepärast see ongi Euroopa tipp. Ja vaatad neid autosid, need ongi tippautod. Nüüd on kolm vahest ees, lustud ära, eks. You know, if you flick 2 feet too far to the left, you drop a tire, you've got nothing left. No on siuke tunne ka, et you made it. Yes. Mingi kohustusliku pildi värk, vaata. Äge. Ja ta meil siin nii lähedal. Läheks küsiks, et kuidas tandem oli koos. Läheks jagaks talle kiidusõnad, et ta oli ikkagi esimest korda selle rajal ja ma ei tea, mitu ringi ta oli saanud, ta oli ikkagi kiire minu jaoks. Everyone I want to see the best of the best. So yeah, it's going to be awesome. I'm looking forward to it. Yeah. See you guys in the team. Rula sai kuulsamaks just. Stange fond või? Bumper budget. On midagi. Ja nüüd võta see rula ka, mis on Gerdil, vaata, et ta sõidab sellega. Teisega on trottol sul ja siis annad minna selle kaadervärgiga. Oota, kaugemale minema, et sul tõht peale. Pead Oliveri auto ära andma. Oota, aga miks taevas on triibuline nüüd? Sa ei näegi triibu taevas. Nii palju keevitad ilma maskita olema. Veel samasugune? Kus said? Küll, ta. 10. Ruhke lahti kõik. Täpselt 10. Anna. Mulle küll ei tee. Kõik on plaani pärale. Hommikuhääled, autod käivad, tiifrid lastakse soojaks. Päev 2, vaatame, kuidas meil minema hakkab, millega ma täna hakkama saan, millega ma üllatan teid. Loodame, et sekeldus ei ole, et kõik jamad, mis olid esimesel päeval ära.
ja täna saab puhtalt sõita. Meil on siin merch värk püsti pandud, naised tegelevad sellega. Martini auto on ka tagasi löögivormi pandud. Kõik tükid, mis sai varastatud, on enam-vähem asendatud, et ta läheb nüüd käima peaaegu. 50%. 50%, ei no ikka rohkem. Õhufilter on vist puudu ainult. Aga seda saab sealt autost võtta. Ja roolivõimu juhtmestik on puudu. Ikka on ikka midagi puudu. Aga selles mõttes ei ole hullu. Nii et esimene trenn algab, täna on neid 2 ja siis on pausid vahel ja õhtul on kvalifikatsioon. Ilm lubab vist okeid ja ega muud ei oskagi öelda. Siuke Eesti suvi on Lätis. Jah. Nii et rajale sõitma, ei ole siin midagi. Mul on chill, no. Welcome to Driftmasters Riga. Kinnitage tulmavööde nautige sõitu neid. See oli seis Karel praegu. Ja see on kiire auto, mida sa seisid. Tere hommikul. Teilegi musikid. See oli isegi nii ilus, et võttis silmavärjast reis. Arutasin kohtunikuga, miks me ei saa kätte. Ta arvab, et sa peaksid Autorzone 2 võib-olla natukene varem välja tulema. Aga see lõpuks ongi üks ja sama probleem, kõik on kogu üks ja sama probleem. Mäest alla tulemise kiirus peaks olema natuke suurem. Ehk siis, et selle tribüüni ette sa peaksid tulema kiiremini, siis sa kannaksid need ära. Aga sa ei saa tulla, ma saan aru. Et ma räägin, see nagu minu arust on see kõik üks ja sama probleem. Et see läheb lihtsalt sellest inertsist puudu. Mulle tundub. Ma saan ta loogikast nagu aru, aga ma arvan, et meil võib lihtsalt olla see, et meil on... Auto ei keri. Jah, ei keri nii palju, et see hoog oleks selline, et sinna jõuda. Siis tuleks autot livedamaks teha. Aga siis läheb loo peale paremini. No siis libiseb kuugi. Aga natuke teha. Praegu no libise väga enam. Aga teeme natuke. Praegu viimane oli see, et ma tunnen, et bounce'i pean ka. Juba hakkab jõuan. Päevade reefiru 1.7 ja 200 mordisid jäigemaks sahtis. Paleti rohkem võtad, pigem ma läheks mordiga. Tundub, et see on see switch, kus selle rettis ta suudab nagu... Olla nagu mõlemas nagu, jah? Jah. Okei, pane jätta see reefiru samaks, aga mordi pane 3 juba. Panen 3 mordi, jah. Tundub, see rettis see switch poolt on nagu olemas, kus ta etab peab. Põhimõtteliselt meil on praegu vaja mida? Seina äärde minnes on sul vaja rahulikult poolt vahetada. Rahulikult poolt, et ta oled natuke laisem ja libedam. Jah. Teisest sabast proovi natukene varem välja tulla, aga siis sa peadki tegema seda, mida nad teevad seal. Viskad lokki peale? Jah, kastis viskad lokki peale. Sellest tribüüni esis kastis. Seda sa pead tegema, muidu sa seina vaata. Sa said kõik korraga kätte. Kolmnurga sa kätte ei saanud täpselt piiri peal, aga sein ilusti käes minu arust. Kuule super, selle emotsiooniga võib selle esimese trenni sessi lõpetada küll. No nii, trennid on läbi. Seekord ei teinudki mehaanikutele peavalu, et eile nad said ikka kõvasti nobedate näppude vooru teha. Õhtuks olid täitsa väsinud. Auto sõidab hästi, ei saa kurta. Rada läheb gripimaks kogu aeg ja ega muud ei olegi, auto läks ka kuumaks. Et järjest ei tohi sõita nii palju, siis ta ei ole nagu kvalli eelse auto, kui sa ta nii kuumaks sõidad ja siis hakkad ringe sõitma. Et me järgmine trenn ongi nüüd ka veel tund aega, et siis me imiteerime kvalifikatsiooni sõitmist
et lähme külmalt peale, proovime makse hea joone panna, siis ootame 20 minutit, jahutame auto kõik maha ja lähme teeme uuesti nagu teise kvalisõidu hea joone, et harjutada siis, sellepärast, et peale seda järgmist trenni ongi kvalifikatsioon, mida teie rahvas näete juba kindlasti laivis ja meie jälgijad kindlasti juba on näinud ja te teate, mis punktid ma seal välja sõitsin, aga te ei ole kõike seda näinud, mis siin telgis juhtub. Et rehvitükid kapoti all põlevad ja igast muud asjad. Ja näed, Magnusel on nii palju vaba aega, et üritab endale luumurde tekitada. Maestroga platsis. What bring to you Estonia riga? No millal teid sööre näeb teid vastaks selle? Kogun siseinfo ära, teen muudatused ja siis... Homme siis või? No jah, mul on ju AGK mehed näete, kuidas seda... Üle tee need on see parklas. EGT-d vaatasin üle, et uues on nüüd natuke paremini kontrolli all, aga ta on ikkagi kuumem. Me meile pesime teda, aga mõjus. Mõjus natuke. Ja nüüd ta on natuke paremini kontrolli all. No siis peale seda etappi ikkagi stendi kiirelt. Ta on ilmselt vaja ära pesta, puhastada, leotada, aga põhimõtteliselt, kui te pesite teda, siis nüüd 850 pealt tuli 790 peal, et mõjus. Jah, lambda näit on ka olemas. Kaob lõpuks kuumeneb üle natuke, aga vähemalt on olemas. Aga see boks rippus ka vist, selle võiks väikest plastvitsida kinni panna. Isegi mürtsi müük läheb. Kes müüb kebabi, kes pusasid. Mina ostan kebabi, tema saab võib-olla natuke rehvifondi täiendada. Käsipesed kätte olukord on siin, jah? Sõidumeeste kebabi. Jah, ja sama, Krogeri samane. Need autod töötavad sealt põhimõtteliselt veiseliha pealt. Tankida ennast või? Yes, no nokot või, see on kurat selle kofeiiniga, mul hakkavad käed värisema pärast seal kuradi trennis. Sul tuleb see hyperfocus. Hyperfocus või? Pretty crazy situation, we're changing an engine, we'll see how it goes. Foorride on jumala gripi praegu, seal on nii palju kummi maal. Esimene kurv oli võib-olla libedam. Kivi väänata. Kui ta tagasi tuli, siis klõbises midagi. See on kindlasti lõiksime. Vaata värgust. Lõiksime filtri lahti, mootor koliseb, siin on kuldne puru, see on saalekas, see ei ole okei. Kui me siia filtri vahele vaatame ka, siis siin on mingid tükke. Ja no kui me vaatame siia alla, siin on korras, jah. Põhimõtteliselt Kareli automootor sai otsa jälle. Left the chat ja Lännu. No siis, jah. Salle asjad teise külge ja vestleegid. Koonus. 2. Kui Martin loa annab ka, küsige Martini käest. Ei, no mis on teha? Et ärme teda siis täitsa õhku lase, et võib-olla on kepsud, vänt on äkki päästetavad, äkki pääseb ainult saaledega. Üles tuli mingi kolini sisse. Ei hakka aega raiskama, siis ma saan selle autoga teha, ma ei tea, paar ringi trenni äkki. See auto, millega kvalisse sisened, sellega pead edasi sõitma. See on muidugi suht hirmuäratav, ma olin enda autoga nii harjunud, et ma ei kujuta ette, mida see teeb nüüd. Ma isegi ei kujutagi ette. Ma ei julge, ma ei saa tribüünil vaatama. Ära mine ja ole püsti. Ma võtan esimest ringid rahulikult. No väga rahulikult ei saa võtta, aga ma hoian taga. Palju? Saange vasak nurk lahti. Võtke kiirelt ära see. Commitment was good, very good. Ja, tegin. ma jätsin väikse varu, aga ülejäänud raha panin 4. Sellega on. Very good. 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 Very good.
Tahab sõita küll. No Qualli saab sõita, aga tandemiga kellad. No jaa, aga no ega mingi tead punkte ka ei sõida ilmselt, see on ikka nii võõras. Kui enne oli nagu slim, siis nüüd on... No siin on rool kerge ja ta on nagu pehme, terve auto on palju pehmem kui minu oma. Ma ei tea, millest see tuleb. Nagu ongi nagu, ta ei ole nii konkreetne. 6700 või? Jaa, aga tegelikult piire on 7600. Ta ei läigi üle vaata, ta on mul 7600. Ta lihtsalt ei jõudnud minna. No kui sa saad natuke seda lõppu timmida, for the content, noh. Mul endal ka käed värisevad. Kui ma oma autoga sõidan, ei värise. Aga see oli nii... Ei, noh, jah. Sarnane, aga ikkagi nii libe. Need vennad, mis selle line-up'ist on midagi arvad. Natuke teist häält teeb nagu imelikult vaates, vaat. Mis end oli selle autoga vähemalt? Mis siin kõvad? Ma vaatasin küll. No Martini kolmnurk, see auto ise tõmbab. Mina ei läinud sinna. Auto ise, vaata. Ja siis tuleb see sein. Keiol on video. Full lockis tuleb kässeriga ja hoogi rauge, vaata. See rehvi võtta kinni. Ja siis läksin gaasile. Tõmbas minema. Päris siuke paha oli ikka. Sinna oli ka palju hoogu ikka. No vähemalt mingi tunde kätte. Ei, no mingi tunde sai kätte. Võtta oleks see kuradi... Nullist oleks ikka pekkis. Nullist läinud kvalisse. Siis oleks sõitnud seal. Me teeme siin plaane, vaata, et noh, teeme täpselt Qualli imitatsiooni. Ja tegimegi. Kui selle segusiibri piiraja maha ja laseme selle ka orbiidil ikka. Jaa, muidugi. Palju raha. Muidu on nagu random veits. Kagel peab ikka siit poodiumi ära saama, siis on nagu muinasütti. The time for talking is over. The time for action is here. Let's head to our first qualifying run in Latvia. Things start heating up, not on circuit as much as inside the car. These guys are going to be pushed to the limit. Get up next on the left. Two cars with him, as I say, a 350Z and a 370Z. He's driving this one now, though. VQ35 turbo underneath the bonnet, making over 650 horsepower. Goes wild. Now starting to shadow up. Looks like he's gripped the car up massively. Dimes on the inside. He's going to avoid the outside zone. No one straightens up. Now he's going to have to reinitiate into the outside zone. I can see this being a 0 day for the central circuit. Yeah, got a little messy there. Way too much grip. Way too much grip. Vasaku tagast tange nurgaga tuleb midagi ette võtta. No muidugi terve ring on nüüd aega. See rehv on nii palju suurem, et see tööb sellest tange nurga lahti. Karoya from Estonia. Looks for initiation, hammering, almost straight lines it, wanders out of the outside zone, then back into it again. Now looking a little more comfortable on this run than he was on the first one, but he's going to sacrifice the outside zone. Puts a back bumper to the wall and across the line. I don't know if there's an update. 555 punkti sai. 55,5. Tubli poiss oled. Punktid. Olevad. Hea töö. Aga no see oli full throttle, terve kata, terve rata. Sa tegid head tööd. Tegid, mis sa suutsid. Isegi pool kisti tegid. Pool kisti. Ma vähemalt jääd tulli. Läksin kõik käigus tühjaks ja tegelikult oli ikka palju klippi. Esimesest ka. Ei saad tribüüni eest jälle kasti jätka. Ei saad. Ja kolmnurgast ei ka gramm puudu. Ja oleks need juba... Oleks need kas või serva peal olnud. No ei, ma mõtlesin, tulebki ära. Ma mõtlesin, et pane sidul. Ai, vist läheb ära. Thanks. Väga olnud. Streetmasters car, Streetmasters man. Äge oli vaadata, lihtsalt oli kahju, et tal powerit ei jagu. Kuulsin. Ma olin seal samas kurvis, vaatasin seekord, aga noh. Ei no, 4. ring selle autoga Streetmasters, 59 punkti. 5-5. Täita okei. Kõva. Enne oli kurb nulli pealt minnes, aga ma mõtlesin,
No ma siis sendin, no vahet ei ole. Oligi vaja, ikka oli vähe. Kommentaator teadis, et ikka 100 jõud on puudu. Oota, aga mõtle. Selle kasti, selle Defri veovelidega saab Prood sõita küll. Ja 4. käigu. Nii et tere tulemast Pro-klassi, auto on võimekas. Vaata, kui lihtne elu seal on. Lepo, tule. Suur tänu, tulid niimoodi ja viitsisid. Mulle hea meelega jäi ju tee peale. Ja Viller tuli puhkuselt otse väga töisesse keskkonda, et meelde tuletada, kuidas see käib ja nüüd ta läheb päriselt tööle. Vaikselt sukeldusin tööle. Famous Estonian Tarvo Liivamägi in Wisefab. How is going you, Riga? Very good. Thank you for asking. Can we speak English or Estonian? Whatever you prefer. I speak English, Estonian as well. Usually you talk Estonglish. Estonglish. Kurat ikka. Ralli English. Kuidas läheb Riias? Riias läheb hästi, ilm on ilus, nagu ise oled tähele pannud. On mitmed Eesti sõitjad, mõne läheb paremini, mõne natuke halvemini, aga üldiselt võib väga rahule jääda. Kuidas see välisvõistleja esimest korda see wildcard Karel Piiraja sõitis? Kas sa nägid neid sõite ka? Nägin küll, väga hästi sõitis tegelikult, võib rahule jääda. Et ütlesin talle ka varasemalt, et järgmine aasta võiks ka mõne rahvusvahelise võistluse ette võtta. Ma nüüd ei saa ka Tarmost aru, kas ta räägib päriselt seda või? Ei, see on tõsi jutt, ma ei tee nalja. Selles mõttes tegelikult ka, kuni su enda auto kestis, oli täitsa tipp-top. Okei, võib-olla siia on natukene jõudu vähe, aga muidu oli täitsa äge. Et selles mõttes tasub sõita kindlasti. Sa Adam Melziga ka läbi saad veel või ta ei kasuta Wisefabi oma autol või mis? Ei, ta ei kasuta, aga ma saan ta ka läbi küll. Selle peal ta ei kasuta, mujal kasutab. Huvitav, kus ta on? Kas me temaga intervjuu saame läbi sinu kuidagi teha või? Ma otsin ta ise üles. Kui sa teda näed, aga ta on üpris raskelt kättesaadav tüüp, sellepärast, et kõik tahavad tast kogu aja midagi ja siis ta on pigem poole aega peidus. Ta oma loomu poolest ei ole selline nii seltsi, kui ta videodest tundub olema. Tegelikult. Aga kui teda kuskil näeb ja sa kuskil taustal oled... Kuidas talle lähenema peaks? Mis nagu see lööklause võiks olla? Ei no ma arvan, see ikka õikad Adamit ja siis ta tuleb ja räägib. Kui ta seal Eesti telginurgas istub, siis sa saad jutule, kui istu, siis ei saa. Okei, eks me peame jahti pidama talle kuskil. Ja, ega nii ongi. Tegelikult ka, ega ta kätte saamine ei ole nii sama lihtne. No selge. Aga ei, üldiselt on ju võistlus äge, sõitjad on ägedad ja ise panid ka suht hästi. Yes, thank you for the interview. Yes. Very welcome. Ceiling fan blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Makeup in the morning, you got dresses in your closet. 3 päeva driftmastersid meie jaoks esmakordselt läbi. Adam Melziid, ma sain kätte ta. Ma olin lainis ja ootasin, et temaga pilti teha. Kõik inimesed tegid, mingi hetk oli seal tema boksis. Ja ma leppisin taga kokku, et mul on sul äge story. Miks ma drifti sõidan täpselt selle autoga, särki-värki räägime. Ta ütles, et okei, kuule, väga cool, tule natuke aja pärast, kui on rahulikum, siis teeme selle klipi ära. Ei läinud rahulikumaks ja ma ei leidnud teda ülesse ja ma ei tea, võib-olla me täna õhtul peol leiame ülesse või ei leia, aga ma ei tea, võib-olla siis jääb see klipp tulevikku midagi ka maasikaks veel. Äkki me kunagi meie teed ristuvad veel, et see ei jää ainukeseks. Ja kuidas me üldse võistlusega rahule jääme, mina ütlen, et tegelikult positiivne igat pidi. Tulemus on ikkagi positiivne, ei olnud 0, oli ikkagi punktid, mis siis, et põhivõistlusele ei pääse, aga võib-olla see olekski olnud Martini varuautoga nagu liiga ilus muinasjutt. Üks muinasjutt meist meereb mööda, eestlased. Kuhu jäid eestlased? Oliver Randalu top 32, Pesur maadles uuesti James Deaniga kokkupõrge, kas see oli, kes pääseb top 8-sse edasi, oli vist niipidi. Ja võitis siis Shanahan, Dean teine ja poolakas Korpolinski oli 3. Äge melu, erakordselt, seda ei saa võrrelda Euroopa Baltiku mingite sarjadega, see on massive tribüünid. Ma ütlen isegi, et ma ei tunne seda piikerit ära, et see on nagu täiesti teistsugune. Inimesi on meeletult palju, ma ei ole nii palju eestlasest fänne meil siin näinud kui seekord. Isegi Eestis ma ei ole pidanud nii palju autogramme jagama kui siin ja mürtsi müüa, et see on uskumatu. Nii et mina lahkun siit ikkagi koos oma meeskonnaga positiivsete emotsioonidega ja ma arvan või tahaks loota, et me oleme kunagi veel selles driftmastersi karussellis sees. Nii et suur tänu meeskonnale, kõigile, kes ära kannatasid, sellepärast et siin oli ikkagi tööd ja vaeva oma jagu ja te nägite seda kõike selles videos. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Käigu kangi käib ringis. Very surprise.